Senina ras turang i bas kelengenta Tuhan Yesus Kristus, mari dage sibenahi ibadahta i bas kebaktin Minggu runggun GBKP Samarinda tanggal 24 bulan 5 enda. Kata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, iteken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo banci sibaca i bas media bagi si enggo ibagiken. Bengket kita bas kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta, sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Mari perpulungen radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndahi kam. Amin. Amin. Seh paksana kita nengkehken berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, invocatio, ibuat i bas Masmur 17 ayat 1. Bagenda nina Tuhan. Pertoton Daud. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku, i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Ia arah ende-endenta. Perpulungen kundul kita. Seh paksana kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah atena. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku soaber i bas nimai penampat si padankenndu. Genduari salah lepakku enggo kugejap. Dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku. Peridi min aku, maka masap kejahatenku. Urasi min aku, maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, radu ras kita rende arah ende-endenta. Mari perpulungen ras-ras kita tedis. Seh me kita berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta, amin enggo pe kita mate i bas dosa. IpegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa arah ende-endenta. Perpulungen kundul kita. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kita ngoge enda berdasarken antiponal. Aku kari ras kita kerina si dilaki ngogesa ayat ganjil, e maka kerina kam si diberu ngogesa ayat genap. Ogenta ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14. Masmur 27 ayat 7 seh 14. Bage nina Tuhan, mari dage ras-ras kita dilaki kerina ngogekenca. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu, mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu, ola min aku ipelawesNdu, sebab Kam kap penampatku. Ola tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu, arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perbuak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan. Teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, Ope langa sidengkehken kerna renungen Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan isehken kami man bandu. Tek kami Tuhan, Kam tetap si nemani kami Bapa, i bas kerina dampar kegeluhen kami, i bas keterbatasen, kesulitan si alami kami Tuhan, i bas kondisi ras keadaan si bagenda rupana Bapa. I bas kami langa banci ras-ras perpulungenndu nembah ras muji gelarndu i bas rumah ibadahndu. Kam tetap si masu-masu kami Bapa, gelah enda pe Tuhan la ngurangi semangat kami. Kerna katandu Bapa, si nari ioge kami, Kam si masu-masusa, gelah katandu enda pe banci ipahami kami, ipakeken kami jadi pergegeh i bas kegeluhen kami. Nandangi kemahenndu pe Tuhan si la serta enda, Kam si masu-masusa, gelahna ia pe banci nehken kerna katandu bagi si ngena atendu saja. Enda me sembah toto kami Tuhan, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan perenungenta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Matius bindu 20 ayat 29 seh ayat 34. Enda kari iogeken kami man banta kerina. Matius bindu 20 ayat 29 seh 34, bagenda Kata Dibata. Teruh perikop ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si bentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh, ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus e ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Seh jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kerina ngawan i perpulungen GBKP Samarinda si sangana kam ngikuti ibadah enda i rumah masing-masing. Mejuah-juah pe man bandu kam si i sanga-sanga, bage pe perpulungen si i sangata si ngikuti kam i bas ibadah YouTube enda. Bage pe kerina kam si i luar runggun-runggun si deban, si belang-belang GBKP si mungkin ngikuti ibadah secara online i bas YouTube enda, isapa kami kam mejuah-juah. Salam sehat man banta kerina. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas minggu enda tema si seh man banta e me erlebuh man Tuhan. Ya, i bas minggu enda, e me kap minggu Exaudi, begiken min o Jahwe, enda minggu kita ngalo-ngalo kerna kerehen Kesah Si Badia. Senina ras turang, adi ngerana kita kerna erlebuh enda, lit sada penungkunen. Adi lit si ngelebuh kita, ntah pe ndilo kita, tapi la sitandai ia, kuga nge responta? Ya. Senina ras turang, mungkin secara manusiawi, adina la sitandai, la sieteh ise ia, mungkin la sibegiken, ntah pe mungkin adi mengganggu siakap kita banci merawa. Kepeken senina ras turang, adi erlebuh ningen ntah pe berseru enda, lit kepeken dua syaratna. Si pemena, pertama lebe kita harus mengenal, ya, sitandai ia, minimal sieteh gelarna si lebuh kita e. E makana banci terjalin komunikasi si mehuli. Si peduaken e me keperlunta nandangi jelma si lebuh kita e lit jelas tujunna, lit maksudna. Jadi, adina sekalak jelma si ngelebuh kita, mungkin ndilo kita, sitandai alu mehuli, ras sieteh kai perluna, banci terjalin komunikasi alu mehuli. Bage pe i bas wari Minggu enda, erlebuh man Tuhan. Kita memang harus tandai ise kin Dibata e, kai tujunta ras kuga kita menghadap ntah pe reh ku Tuhan. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas bahan khotbahta ndai, enggo iseugeken kuga kerna pelayanan Yesus. Ya, Yesus i bas ngelai ntah pe melayani, nterem kal jelma rusur si ngikutkenca. Ya, perbanken Jesus e lit kuasa erban tanda sengget ntah pe mujijat. I bas pelayanan Yesus usur ia pepalem kalak si penakiten, mere man kalak si kelihen, ntah pe membangkitken kalak si enggo mate. Ya. Tapi senina ras turang, i bas jelma si nterem enda, si ngikutken, si berduyun-duyun rusur ngikutken Yesus enda, melala motivasi-motivasi si lit i bas ia, la seri kerina. Lit isuratken kami piga-piga motivasi si ngikut-ngikut Yesus enda. Si pemena lebe, lit kelompok ntah pe jelma si atena ndatken mujijat ntah pe tanda sengget saja i bas Yesus. Ya. Labo ia tek situhuna, tapi ia ingin mendapatkan mujijat. Si peduaken, lit ka kelompok si atena hanya mencari kesalahan ntah pe kelemahen-kelemahen Yesus. Jadi ikut-ikutna ia atena ndarami kelemahen-kelemahen Yesus. Adi i bas Pustaka Si Badia, lit piga-piga isuratken kuga kalak Jahudi, kalak Parisi ras imam-imam kepala si atena menganiaya ntah pe mencari kelemahen Yesus. Lit si baca i bas Johanes 5 ayat 16, nina bagenda, "Orang Jahudi berusaha menganiaya Yesus karena Ia melakukan hal-hal itu di hari Sabat." Kalak Jahudi enda atena nakiti Yesus, perbanken nina menurut ia enggo melakukan hal-hal si ilarang i bas wari Sabat. I bas Johanes 7 ayat 32 ras Johanes 11 ayat 57 pe ikatakenna, kalak-kalak Parisi ras imam-imam kepala enggo menyuruh penjaga Bait Allah nangkap Yesus. Ya, bage pe i bas Johanes 10 ayat 31, lit katakenna je kalak Jahudi mengambil batu untuk melempari Jesus. Jadi, lit motivasi-motivasi si la mehuli. Lit ka kalak si ngikut-ngikut Yesus enda hanya ikut-ikuten, ya. La lit tujun kai pe, lit ka kalak si hanya penasaran perbanken nggo mbar gelar Yesus i bas tupung si e. Tapi senina ras turang, lit kang janah mbue memang sungguh-sungguh tek percaya man Yesus sebagai Juru Selamat. Jadi, i bas Yesus melayani e, melala motivasi-motivasi si ngikut-ngikut ia i bas pelayanan Yesus. I bas wari si sendah, i bas ogenta ndai, ikatakenna asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, i tepi dalan ibentasina lit kepeken dua kalak pentang. Ya. Lit dua kalak pentang, ibegina kepeken Jesus e sangana mentas janah erlebuh ia. Ya, adina siidah i bas Pustaka Si Badia pe njelasken kota Jeriho enda emkap terletak i tepi barat dekat Sungai Jordan, ras ipercaya kota enda tertua di dunia. Janah i bas Alkitab Ibrani ikataken Jeriho enda e me sebagai kota pohon palem, ya, sumber air. Senina ras turang, menarik i jenda kuga interaksi komunikasi antara Yesus ras dua kalak pentang enda. I ja adi sinen arah sisi Yesus, sieteh maka Tuhan Yesus e me Bapa si erkuasa, ya, Bapa si perkeleng, lit i bas Ia kuasa ras lit i bas Ia belas kasih. Ya, e maka memang pas, memang inganna Tuhan Yesus e me inganta erlebuh. Adina secara manusia, i bas doni enda siidah makana lit si berkuasa, tapi la lit belas kasih. Adi sebagai pemimpin ia, je biasana pemimpin e enggo rate-ate, otoritas. Erdandanken lit kuasana, tapi la lit keleng ate i bas ia, jadi lanai sesuai aturen. Lit ka adi bas doni enda la lit bas ia kuasa, tapi lit keleng ate. Je pe melala, i bas adi tipe kal jelma si bagenda, biasana natap-natap saja. Kasihan ya, ntah lit kalak si kecelakaan idahna, la lit bas ia daya kuasa kai pe, tapi hanya berbelas kasih. Kasihan ia, la lit aksi. Tapi Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si erkuasa, Bapa si perkeleng, iberekenNa kuasa man kerina si mindo man baNa. Senina ras turang, adi sinen arah aspek dua kalak si pentang enda, jenda enggo ietehna Tuhan Yesus lewat, ya, paling lang enggo pernah ibegina ise Yesus e. Adina i bas Pustaka Si Badia la memang isuratken arah ja ietehna Yesus e bahwa ia Yesus si lewat, tapi arah ia erlebuh, "O Tuhan, o Anak Daud," enda jelas siidah bahwa kalak pentang enda mengenal Yesus. Engkai maka bage? Ia ikatakenna, "O Tuhan," iakuina bahwa Yesus e sebagai Tuhanna. Sipeduaken, "O Anak Daud," ya, adi sieteh makana Yesus e situhuna labo anak Daud, tapi kesusuren Daud. Adi Yesus e orang tuana Maria ras Jusup me bage, tapi Yesus e kesusuren Daud. Adi sidah i bas Pustaka Si Badia, antara Daud ras Yesus e lit 28 kesusuren. Ya, Daud ku pembuangen bangsa Israel ibuang ku Babil e 14 kesusuren, bangsa Israel ibuang i Babil nari ras lahir Yesus sebagai Juru Selamat 14 kesusuren. Jadi antara Daud seh ku Yesus e 28 kesusuren banci sioge i bas Matius 1 ayat 17, nina bagenda, "Janah i bas paksa Daud nari seh ku paksa pembuangen bangsa Israel i taneh Babil, lit 14 kesusuren. Janah paksa pembuangen taneh Babil nari seh ku paksa Kristus tubuh lit 14 kesusuren." Jadi paksa Daud ku paksa Yesus tubuh lit 28 kesusuren, em gelarna Yesus em nini bulangna em Daud, bage me ia. Em ipercayai kalak pentang enda, "O Anak Daud," nina. Berarti ietehna asal usul keturunan Yesus e bahwa Yesus e, e me kesusuren Daud. Itandaina ise Yesus si dilon e. Sipeduaken, pemindon kalak pentang enda ndai enggo jelas, ya. E mekapken atena malem. Malem i bas penakitna nari, e mekap erpengidah, lanai pentang. Ipindona man Tuhan. E mekapken kesembuhen, labo ipindona erta kebayaken ntah pe pindona sen, tapi ipindona kemalemen i bas penakitna nari. Sipeteluken, adi sidah arah kalak pentang enda, dua kalak ya, dua kalak, kalak pentang enda, ia sehati sepikir. Engkai maka bage? Ikatakenna ndai, erlebuh ia duana, "Mekuah min atendu kami," nina. Labo mekuah atendu aku ntah ia, nina, tapi kan ia duana ersada arihna, "Mekuah atendu kami, Tuhan. Aku ras ia mekuah atendu, ipepalemndu kami," bagem ia. Jadi duana kalak enda sada ras debanna sada arihna. Enda ngingetken kita, maka i bas nggeluh enda harus memang kita berarti man kalak si deban. Ula kita mementingken diri sendiri. Enda kalak enda duana pentang, tapi ia ersada ukur i bas erlebuh man Yesus. Si berikutna, senina ras turang, kalak pentang enda megenggeng ia, enggo ndai sibaca i bas Pustaka Si Badia, anemna pe ia itembehi kalak, irawai kalak, isuruh kalak lawes, ia la putus asa, ya. Justru reh gangna ia erlebuh. Kalak enda megenggeng, tekun, tekun berpengarapen man Yesus. Ya, senina ras turang, enda me adi sinen arah dua kalak si pentang enda erlebuh man Tuhan. Senina ras turang, kai si timai dua kalak enda, dua kalak si pentang ndai terjadi sesuai ras arapenna. Perbanken ia ndai tetap megenggeng, walau pe kalak si nterem menegor ntah pe merawa, tetapi Yesus berbeda, ya. Ngadi ia, ras reh idilona kalak enda duana. Kontradiksi memang ras jelma si nterem ndai. Adi jelma si nterem ndai suruhna lawes, suruhna sinik, itegorna gelah ula ngerana, tapi kai nina Yesus reh ia ndahi kalak ndai duana, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Ya, penungkunen enda me si niharapken kalak pentang ndai. Adi sekilas ndai memang pemindon kalak pentang enda langa jelas, "Mekuah min atendu kami, Tuhan," nina. Tapi enca isungkun Yesus, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" nina, minter ijawab si dua kalak enda ndai, "Gelah Tuhan erbanca kami erpengidah. Tuhan, supaya kami dapat melihat." Ya. Ndai ikataken kami makana pemindon kalak si pentang enda tuhu-tuhu labo secara duniawi, labo erta duniawi, labo jabatan ipindon, tapi Tuhan, banlah kami erpengidah. Ya, luar biasa harapen kalak pentang enda ndai ndatken respon i bas Yesus nari. Tergerak ukur Yesus oleh belas kasihen, oleh kerna ia perkeleng ras kinigenggengen kalak si dua enda ndai, makana terjadi mujizat kesembuhan. Ya. Jadi, adi terjadi mujizat la banci sebelah. Tuhan Yesus ingin memberi kesembuhan, tapi la tek si mindo e la terjadi. Tapi i bas kinigenggengen dua kalak enda ndai terus mindo man Tuhan, ras Tuhan Yesus si perkeleng e reh ngerespon, e maka terjadi mujizat kesembuhan i bas kalak pentang enda ndai. Sangat-sangat berbeda memang, Yesus berbelas kasihen, tapi kalak si nterem justru mengusir, menegor, memarahi, bahkan mengusirnya, ya, mengusirnya i bas kerumunen jelma si nterem e nari. Kita pe harus hati-hati, kadang kita la peka, kadang kita bagi kalak si nterem ndai, kita la lit simpati, la lit empati, bahkan kita berusaha menghalangi orang yang mau datang kepada Yesus. I bas kegeluhenta, kadang kita hanya mementingkan diri sendiri. Berbeda memang ras Yesus, adi kalak ndai nadingken, ntah pe suruh nadingken Yesus reh, tapi Yesus berbuat sesuai dengan iman kalak enda duana. Yesus erban tanda sengget, erbanca dua kalak enda ndai erpengidah, janah kalak enda ndai duana ngikutken Yesus. Jadi pengikut Yesus, perbanken enggo igejapna Tuhan Yesus e sungguh baik bagi mereka. Jadi kita pe harus menjadi agen penyelesai masalah, labo erbanca kalak bertambah masalah. Jadi, lit slogan i bas sada perusahaan, menyelesaikan masalah tanpa masalah, kita pun harus menjadi solusi bagi kalak si nterem. Senina ras turang, bage pe i bas pengogen ndai enggo iogeken pertuanta Masmur 27 ayat 7 seh 14, enda pe siidah kuga kerna Daud si tetap erpengarapen man Tuhan Dibata. Ya. Daud enda si dahinna ermakan biri-biri, kambing, lembu ras si debanna, seh pe ia jadi sekalak raja si sukses mbabai bangsa Israel, tetap ia erpengendes, erkemalangen man Tuhan. Senina ras turang, i bas kesuksesen Daud enda pe ternyata melala si la bagi ukur, la mulus saja kegeluhen Daud, ya. Siidah ndai makana i bas perbeben Daud enda, i bas ia calon raja nggantiken Saul pe, ia tetap melala i bas pergumulen. Kuga ketika Saul atena munuh Daud, perbahan la ia terima bahwa Daud enda nggantiken ia sebagai raja. Bage pe tupung Daud, ya, ras anakna Absalom erbebe mengancam anakna enda gelahna ia mewarisi tahta sebagai raja. Enda kerina pergumulen man Daud. I bas Masmur 27 enda menggambarken uga Daud i tengah-tengah masa sulit, ya. Kesesaken, ketakuten, bage pe keterancamen geluhna. Alu bage pe ia tetap berlindung ras berserah man Dibata. Kuga Daud ngatakenca alu tegas bahwa Tuhan Dibata e me terang benteng ras keselamatenna. Ya. Daud tek bahwa ras Dibata la lit ise pe banci ngalahkenca. situasi ras pergumulen si mberat pe, tetap ia ikawali Dibata. Daud begitu mengimani, ya, ras meyakini bahwa Dibata la pernah sekali-sekali nadingken ia i tengah-tengah pergumulenna. Kiniteken Daud reh paguhna sebab inanamina kiniulin Tuhan i bas kegeluhenna. Senina ras turang, i bas minggu Exaudi enda, "O Tuhan, begikenlah min kami," nina. I bas invokasio pe enda enggo jelasken kuga pertoton Daud man Tuhan, gelah Tuhan ndengkehken ras mperdiateken pemindonna. Ya, jelas i jenda i bas pemindon Daud enda erkiteken kinibujuren si ilakokenna. Jadi perbahanen si mehuli si ilakoken Daud, bage pe i bas biberna nari la lit i je penipu, pengeranana si mehuli. Ras bage pe ipetetapna ukurna tetap ernalem man Tuhan Dibata, perukuren si mehuli. Jadi Daud tetap menjaga perbahanen, bage pe pengerana ras perukuren si mehuli man Tuhan, perbahanken igejapkenna bahwa kiniulin Tuhan e i bas kegeluhenna la erbatas. Ya. Jadi man banta senina ras turang perpulungen Tuhan, i bas figur, i bas sosok Daud enda, bage pe dua kalak si pentang ndai melala si banci sipelajari. Melala si idah kai si harus ilakoken, ya. Poin-poin penting si banci jadi luahta i bas minggu enda, kuga ndai Daud enggo nggejapken penampat Tuhan Dibata i bas situasi perbeben kegeluhenna, kita pe harus sebagai anak-anak Tuhan tetap min sigejapken, ya, sipenanam-nanam uga keleng ate Dibata e. Janah itetapkenlah ukurta i bas kiniteken si paguh, walau pe melala perbeben, melala si la bagi ukur, terlebih i bas paksa si genduari, pandemi COVID-19 tetap lit i bas kita, walau pe kita enggo ertoto gelahna COVID-19 enda segera berakhir, tapi peraten Tuhan, waktu Tuhan si pas. E ula erbanca kinitekenta goyah, tapi tetaplah kita erpengarapen man Tuhan, sipegegehi kinitekenta gelahna Tuhanlah si mereken gegeh man banta. Bage pe senina ras turang, mari kita mengikut Yesus alu kiniteken si tetap. Ula ikut-ikuten saja, ntah pe mengharapken mujizat saja, tapi ntah pe ndarami kesalahen ras kelemahen Yesus, tapi kita erlebuh man Tuhan ras sipindolah kai si perluken kita, sisehkenlah perbebenta man Tuhan, gelah Tuhan pe banci njawab, mereken mujizat man banta sesuai ras kinitekenta. Ula menjadi ganjalen ntah pe hambaten man jelma kalak si deban si atena reh erlebuh man Tuhan. Tapi jadilah kita jadi pintu man kalak si atena ngikutken Yesus. Kita menjadi fasilitas si bereken jalan keluar man kalak si lit masalah. Enda me si iarapken Tuhan, mari sipersiapken dirinta i bas hari pencurahen Roh Kudus, Kesah Si Badia man banta ras gerejanta, kita tetap erpengendes man Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, kerna katandu si enggo iogeken kami ras bage pe enggo ibegiken kami, Tuhan. Banlah katandu enda jadi pergegeh i bas kegeluhen kami. Banlah kami bagi Daud si tetap kinitekenna paguh man Tuhan saja. Banlah kami bagi kalak si pentang enda reh man bandu ras tetap erpengharapen man Tuhan saja, ibereken Tuhan mujizat kesembuhen ras ikut ras Yesus i bas kegeluhenna. Bujur Tuhan, Kam si masu-masu katandu enda, gelah enda pe banci tuhu-tuhu rurat erbuah i bas kegeluhen kami, i bas gelar Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kina-kina tedis, seh kita i bas pengakun kiniteken. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i durus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, pekundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Gundari seh kita i bas nehken persembahen. Seh paksana kita guna ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda e me, O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Roma bindu 12 ayat 1a. Iher kita pepulung persembahenta, rende kita i bas kitab ende-endenta nari. Gundari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si tandai kami Kam, erdalanken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Bujur Tuhan, i bas minggu enda kami tetap ipasu-pasuNdu, tetap iberekenNdu kesehaten man kami, ras kami pe banci ngelakoken ibadah enda Tuhan, walau pe secara online i bas rumah kami masing-masing. Tek kami Tuhan, KesahNdu si Badia si ngajari kami, mberekenNdu gegeh man kami, i bas kondisi si bagenda rupana Bapa kami tetap ngasup muji ras mbadiaken gelar Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa si i bas Surga, ate kami Tuhan nehken pingko-pingko kami i bas pertoton syafaat kami, Kam dage si ngalemi dosa kami Tuhan, gelah metunggung kami reh ku adep-adepenNdu. Bapa si i bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami Tuhan nandangi serayanNdu, pertua, diaken, pendeta, ras bage pe kerina pengurus kategorial si melayani, si ngepkep i bas perpulungenNdu Tuhan GBKP Samarinda enda. Kam tetap si mbereken gegeh kengasupen man kerina serayanNdu, Tuhan, gelah pe banci nehken si mehulina bagi si ngena ate Tuhan, banci ngepkep kerina pelayan-pelayan si enggo iaturken i bas gerejaNdu, Tuhan. Bage pe Bapa, nandangi perpulungenNdu kerina, Bapa. Kam si masu-masusa, melala perbeben, melala masalah si lit ihadapi kami, Tuhan, terlebih bas paksa enda, kami memang harus tetap menjaga kesehatan kami i bas pandemi COVID-19 enda tuhu-tuhu, Tuhan, erbanca aru ate kami, tapi tek kami, Tuhan, i bas kami erpengendes man bandu, kami tek Tuhan si mbereken kengasupen man kami. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, toto pe kami kerina nandangi kegiatan-kegiatan si enggo iaturken i bas gerejaNdu, Tuhan, emkapken kerna sermon pertua diaken pendeta i bas wari Senin tanggal 25 Mei 2019. Kalau pe sermon enda ilakoken kami secara online, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami. BerekenNdu kesehatan kengasupen man kami, Tuhan, gelah i bas pelayanan-pelayanan si isehken kami pe, Tuhan, tetap guna kemulian man gelar Tuhan saja. Bage pe, Tuhan, nandangi kegiatan gereja 10 wari ertoto, emkapken i bas minggu enda kami ngelakoken pekan doa. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu, gelah enda pe kerina banci erdalan alu mehuli. Walau pe, Tuhan, kami ngelakoken pekan doa enda i bas rumah kami sekalak-sekalak nari, ntah ikuti kami i bas streaming YouTube i bas Klasis Jakarta, Kalimantan nari, enda kerina, Tuhan, ate kami metedeh guna ersembah man bandu. BerekenNdu gegeh kengasupen man kami, Tuhan, gelah kerina ibadah-ibadah enda imulai awal, pertengahan seh dungna pe pagi pekan doa enda banci ikuti kami kerina alu erbulat ukur i bas keluarga kami masing-masing nari i bas minggu enda. Tuhu-tuhu, Tuhan, pekan doa enda banci mbereken gegeh kengasupen man kami sekalak-sekalak guna tetap erkiniteken si paguh man Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami, Tuhan, nandangi anak-anakNdu si merayaken ulang tahun kelahiren bage pe perjabun i bas minggu enda, Tuhan. Emkapken Wahyu Prasetya Ginta Kaban, Pertua Bapa Dapin Tarigan, Bapa Lisa Kaban, Sola Gracia Tarigan, Elia Tarigan, Rismauli beru Situmorang, bage pe Melin beru Sembiring. Kam si masu-masusa, Tuhan, i bas pertambahen umurna, i bas pertambahen usiana, Tuhan, sukacita si ibereken Tuhan man bana, enda tetap mpegegehi kinitekenna pe, Bapa, gelah i bas tambahna umurna pe erdewasana ia i bas kegeluhenna terlebih man Tuhan saja. Bage pe i bas minggu enda ulang tahun perjabun keluarga Bapa Serin Pinem i bas tanggal 29 Mei, enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, berekenNdu kesehaten, berekenNdu pergegeh i bas keluarga, terlebih piga-piga wari si lewat kekelengen anak kami Serin lit i bas kelemahen tubuh, gundari sangana i bas pemulihen, Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah i bas tambahna pe usia perjabun keluarga Bapa Serin Pinem enda tetap ia erkemalangen man Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, ertoto pe kami nandangi pemerintah pusat seh ku pemerintah daerah, bage pe pemerintah ntah pe pemimpin negara, presiden, wakil presiden, gubernur, bupati, wali kota, seh ku lurah-lurah tingkat RT. Tuhan, Kam si masu-masusa i bas kondisi ras situasi negara kami si paksa enda, Tuhan. Kam mereken hikmat, kebijakan, kepentaren, Tuhan, man bana, gelah ia pe banci ngaturken negara kami alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe, Bapa, nandangi sinaturang kami penderita COVID-19 enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, mungkin ia sangana lemah terbaring i rumah sakit i bas paksa pengobaten, bage pe, Tuhan, si terdiagnosa PDP, ODP, ntah pe tanpa gejala, kerina, Tuhan, si enggo idiagnosa, Kam si mereken gegeh kengasupen, baik ia sangana irawat i rumah sakit, bage pe ikarantina mandiri i rumah masing-masing. BerekenNdu gegeh kengasupen, Tuhan, gelahna i bas paksa-paksa sulit enda pe banci ilewati kami, perbanken kami tetap ernalem man Tuhan saja. Bage pe, Tuhan, nandangi tenaga medis, dokter, perawat, paramedis si merawat, Tuhan. baik i rumah sakit ntah pe i bas pusat-pusat pelayanan kesehatan si debanna. Kam mereken gegeh kengasupen man kerina tenaga medis enda, Tuhan, gelah ia pe banci tetap memberikan si terbaik, janah ia pe banci menjaga diri, menjaga kesehatan, gelahna i bas kondisi si sulit pe ia pe banci nehken pelayananna si mehulina man Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Surga, bage pe i bas paksa kentisik ndai, Tuhan, enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah enda pe banci ipakaiken guna kemulian pelayanan gelar Tuhan saja, ras kerina pe, Tuhan, si tading i bas kami enda pe banci ipakaiken kami guna keperlun kami, terlebih kami banci erbeluhna guna ersembah man Tuhan saja. Melala ate kami si pindo kami man bandu, Bapa, tapi tek kami beluhen Kam mere asang kami mindo. Peraten Tuhan kap si terjadi i bas kegeluhen kami. Enda me sembah toto kami, Tuhan, alamindu salah dosa kami, Tuhan, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen alu mehamat ipindoken kami kerina tedis, gundari seh kita i bas perpadanen man Dibata. Enda kari si ogeken alu responsoria. Dibata labo pernah nadingken kita sisada i doni enda. Nggit nge kam ncidahken padan Dibata dingen makekensa janah gegehta i bas kegeluhenta? Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu. Kuendesken geluhku iteguk Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampat geluhku. Amin. Sipeteguhi dage perpadanta man Dibata arah ende-endenta. Gundari seh kita i bas peraten Tuhan, mari ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengetusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketlah ku bas kegeluhenta si tetep wari, tetapkenlah ukurta ndalanken pedah Dibata si enggo sibegiken, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Perpulungen Tuhan, kerna Kata Dibata si enggo ibegiken i bas minggu enda, seh kita paksana i bas paksa teneng. Paksa teneng si benaken Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina, perpulungen GBKP Runggun Samarinda. Mejuah-juah.